Nanti Suleyman, a da Alla ɲaaga, Alla na marande kini ya, ken marande ga nta hawlanta, yembane dangani i ke tanan. Innaka, n kama an ke ŋa, antal wahhab, an ke ɲeni kuyindana ɲaŋe ŋa, kuyindana gaben dun ken nan ke ŋa Alla. Suleyman alayhi salatu wassalam, a da Alla ɲaaga ni junubunun xafari. Sere an ga ɲa wo ɲa wo ɲa, an ta xora, an na junubu xafare muru Alla. Suleyman a ga marande munda, a da muru Allah subhanahu wa ta'ala. Amma ku ga na marande mundu no, daga na mundu hadamaren me ɲa. Suleyman da marande mundu Alla yi, Alla da marande kini a yi, an ke nta kitta, n ke nta men kitta. An ke be ga da mundu a tana ŋa, an ta men kitta. N ke be ga nta da mundu a tana ŋa, an ta men kitta. Ho ho ga ni marande a muru Alla, Alla na maranden kinni sere ŋa. A ga na raga ŋa ga seren tana hu be ga kinna ŋa. Wa hakada, hadamaren me, hakati su, hayindi ke be ga n xawa ta ɲa moxo ŋa. Karsa xa lemme, karsa xa lemme, karsa xa lemme, karsa xa lemme, maxa ke munda de. Sere su ga da Alla da ho ɲa n danŋa ni, an xa ken nurginta xo an danŋa ni, sere gabe kamma. Suleyman, ke marande be hay ga kini, yala a men kini koy. Suleyman maranden do faren marande kan nan xorendi. O ga na to na maranden noxu ɲa hay tun ka ɲuga ondo ho tana ken ni Suleyman ye. Ma ke a he. Marande be ga ɲa da jinnanu hube tana da ken tu ko manten mara. Amma fare sallallahu alaihi wasallam an pasu Suleyman ya. An pasai. Diga men ta ken kamma. Suleyman an ta ulul azmi nu ku menu di. Annabi ɲimme ɲani ke fare ɲani, amma fare nan pasa alayhi salatu wassalam. Ibrahim n pasai, Musa n pasai, Nuhu n pasai, Isa n pasai. Kunu ulil azmi nu ɲa. Hadamaren me an ga ɲa wo ɲa, an na naxana ɲa de. Suleyman dan ke marandi xore be hakene ke yi. Alla kuyen xanin xa ke su ko mante an ta su duna su ya. Awa yigonun xa haqiren da an ga na dingiranne mara ta ɲa n pasu be su ya. Awa yigonun xa haqiren da an ga marandi tanni foku an na jama be su yimme ɲa di kita. An na Alla ginguncu dangiya. Manan pete ke, Suleyman di maranden kita an xa da ɲa mani di a da su ɲa Alla n batte ɲa noxondi. An ke ŋa na maranden kita, an ŋa na ken parandangi, Alla wa Alla komo ŋa Alla ŋa i na ŋa ja. Mintan toxono ŋa. Firaun, a ga ken parandanga, Allah subhanahu wa ta'ala ti Musa danŋa ni, "Idhhab ila Fir'auna innahu tagha." Daga kati Firauna yi, a ga ken parandangiya. To an da dalle ŋutu ke aya di me ŋa, i ti sere su ga ken parandangi, ma Alla ga di kome go waranga, ken ga ŋa janna nan ɲankandi. O ha ga ken parandangi. An ɲa tunka ɲugo ya, an ɲa hoho nda minne tane, ho ha ga ken parandangi, ma Alla ga da kome go waranga, ken ga ŋa janna nan ɲankandi. Ken ga an ken panko i na ŋa. Maranden ga xoro xoro, a tunanti Alla kome a na ŋa. A tuxa honu marandan kane. An na ken tuwa. Sulemani yere, a laxa do ga sananti Alla, a ken ɲa ni maniya, a ken ɲa ni kuyindana ɲaŋen ŋa, a ɲa ni kuyindana xoren ŋa. Idan haxati su sere, Alla nema ken munduwa. I gono a di yonkin sahaŋane dangane haxatin be, nta Alla ɲagana hohoya. Honu xa du maxa jonko ŋane maxa haxatin be, nta Alla ɲagana hohoya. Ya axi, komen ta xawa karina Alla nemandiya. Haxati su an ken dan xawa an na laxa do xa sakata Alla ya. An na jida mundu Alla. Haxati su jida ɲa muru Alla, maxati kebe gin maxa wase. Ken ni xataw ɲe. Ho ho ga ni xeeriya, haxati su a muru Alla maxa na ken xeeri jidan danganiya. On daga. فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب. Tunkanti, فسخرنا له الريح, o da hanken ŋa, o da ken xaya Suleymanu dangani. تجري, hanke ke wa wurunu, بأمره, tumaniya, ti Suleymanu ɲamarun ŋa. Sahe, o da hanken xaya dangani hanken ŋa wurunu ti Suleymanu ɲamarun ŋa. رخاء, ane, mana لينة, ane, حيث, noxu su, Asaba, Suleymani ga da yere lamuru. Mana arada. Haythu arada, nuqusa ga da ramuru. Asaba ita ga da kita de. Mana nuqusa ga da ramuru. Idan tunkan ɲimme an da hanken kaya dangani, hanken ŋa wurni ti Suleymanu ɲamarun ŋa. Noqusu Suleymani ga da ramuru nanti hanke ken daga non ŋa. Sahih. Mufassiruna ɲugo da ko nanta a ɲagana lahi daga na. A di jama ŋa taxunu bahido a kamma hanke ke yittu ni denge non ŋa. Sahih. Idan hube gana tandangani tannan taxu tannan ɲaxon texe tiwan taxundini tappin kamma. Tanga daga na dungari Faransi ma hube. Taxunu wa hanke ŋa lallaman poyim ɲana non ŋa. Hanke ŋa an puren cankin do karan cui. Ti tappi tantaxa kamma. Xawye go ga konnin dangani ti daga kata mori ɲugoy. Ta ti dengene France. Ta tin taxu tappin kamma i maxe yaxu ŋuɲi. Ti taxu ni yaxon texe. Ta ti maxe yaxu ŋuɲi de. Ande yanqandina, i yanqandini France ŋuɲan xote ɲa yaxen kamma. I soronga noxu be ti jinnanu ŋa wutu, i wa daga na tapi ke wutu, i wa daga ni yanqandino ŋa. Ŋa to xawye ke taxu ke ɲa de ma dullen do tanjin do hoye ŋa ragana. Bala o nta xora i koni haqire lampe ya burenni. Hay soronti kontene turinto yin xa i turunto ɲene. A ga wa hali bira mbiani ke ta di yaxo ŋuɲi ti gara komori nda ta di jawni yaxo ŋuɲa. Ti ti dulle ŋa tanjin ŋa ta ti ɲi muɲini ya. Ha? Nda tirnda na mani me ɲa ma dunŋe ken konni nda. Ko na tuma wuya kamma nan kira kamma. Xaw yaxo be gi. Ha? Seren ga seren nene ne. An ɲaxon texe tappin kamma tanga daga na dungari France. Ha? An ta me balo ŋalli. Ay gon xana ti tu juman kota ŋa ti ku ŋa na fajirin calli ti a taxuni tappin kamma. Ti a daga na juman calli ma kanan cake. Ya haqire lampoye. Soron na sagi to ngondin ta daga na juman calli makka. Ah, haqire lampoye ɲamaɲa. Ah, ti tapi. Ta taxunu tappin kamma juma ŋa na sali. Criminel ŋi kompendi no ara xente xente. Ha? Anta ho heno xen ko ga hi kompendi no ŋa. Ana xen kanta da juman calli inte anta ken ko na da juman calli mbali. Ta daga na juman calli makka nan cake. Ah, na la xente ke du ina garu londi. Anga tu kemba do kubulle menti ma garu no kuno hoynu ɲani. A xen ko duro ino ŋa kata kana na ko kume. Ti Makkanko ŋa kuyini sambantar ni xibaren tarni. Makkanko ŋa kuyini ta ɲame. Deben na tongondi tay ta giri Makka. Ta. Ho ken turi ti kun de nde be ŋal mami ta ɲi daga na juman calli ti Makkanko ŋa. Nti xora ŋa ndu seda de. A ti da ken ɲa ko de ti almami be gano ti ti ken baba i kun ɲimme ma ken ŋari. Ta ɲa fajirin calli ni ti kun de be ŋa a daga na juman calli ti Makkanko ŋa na ar laxasaran calli ti de ben coron. Nti xora ma turi. A ti da ko ade. Nti tabarkalla. Ha? A xaw yaxu ɲa burenni. Sire menta xa almamin tu Makka. Sire sunta tunonga. An ga na hama hiji me. Parce que na ke do da ga ti ke do hija non na me ɲina Arafa. I inta hija mbalinu. Inta ra juman calli wa zaka kompondi nonga inta baka kata soronga. Ha? Haramare me hibe ra ganta tongondini maxa ken tongondiya. Hakre ɲi be da ŋa na. Misal ni nan xaso yugonu i taxuna nelle ŋa na kiɲe i buxa sa criminel. Ani dokkondi ta sallungu tu ti wara gana yi jinna xaren ni ta kota ɲani lenki. E ma tongu tongu ku woni. Ku hi keke ma Allah gana moxo be ɲata. Ta da wi jinna xaren ni. Criminel ndi dokkondi ta sallu. A da gana wi ho ho no on tatu. Ti jinna xaren ɲana maxa. O gara ko ta go ho ti ken ni tongu ɲi i ke kisimara jinna xaren jaxi. A ga kara ko tambe ti jinna nu ɲongu do kampallunga. En tanta gillo men do ado jinna nu ɲi golli do me ma da jinna xaren ɲa. Konda ka da ta da jinna xare ya. Are mun ka mama sara dangane. An bawa tugunde nuga. Ke koni me ke tongu tongu. Fo ko mbugu du seda duna su dangi kudi. Ha? Malaysia no hakene kun islama kun islama nga développer ne wada gana kasunga. A iwa mobile nun dabarni iwa ho wanda binne dabarni. Turkiya hakene ke islama kun nga iwa dan daga kane. Iwa be nun dabarna nan serenti no gondi gada gana hinu nyaga mundu. A on ka wana kunya o kana kuncila Indonesia no hakene kenya mogono adi. Iwi islama kun nga iwa développer no kota su iwa daga na do kane. Mais o ku xallen ko yan kana kota su silamaxu ŋa bonno maxa, hadamarenmaxu ŋa bonno maxa. O ku ku ŋa ma konto ta na du hinandi ta. A criminel nta ho ha sakano adi yaxu ŋa jaxaten kamunu. Kuturo ŋa na ti tan na lanke ŋa na arta na teppa ŋutu na ro jindi ta na susa baraman palle. A na kinaŋa ti da do barke kinaŋa. An ken pay daga na ken ɲa mendi kita ta da Qur'ana suwasa walla da ke a ɲa kunnu. Na toxa da susa baraman palle a mexe. Kam ko ben cu kira ke barama kam masella ke su ya ke ŋayi. Ken ɲa haga de hay ga da teppa xawndi na susa ken ɲa ita na kinaŋa. An ken pay ken ɲa minni kita xa ɲeme. Ha xobo minne. An ga ɲi na ta xo me xo ɲimme di. An ken ken do ken ɲa minne na me kita. Woti ti, ora na sinkina, ta ti na surbinu kunnun di hoy. Ntanda ɲa wati dan. Ah, tongu, tongu, ku ke. Ça fait théâtre film tourna na anta dankini di. Ah? Na ti me ga mo ta ti na surba dinu kunnu. An ga hayni, an aka mangana har salji ɲana, peut-être salji ɲi menta tinten. An ga daga nan du watundi xafu. Ha? Mara poso ni mera dan ke ngatuwa. Kono goro ga kan bungu du seda honne kita, ku hindam munnum bugo ga maxa. Soninkaro konto daga na kane ya, to ano mbugo di gelli nan kaso ɲi gan kawa daga na kane, o konto da kane. Har lenko halle o konto daga na kane. Xarangana xoren taba kodi ho honda minnen taba, o kugun ŋa kundu to nta daga na kane. Xor xan daga kane honne. Mobili dabar nan todi, moto dabar nan todi, mantoro dabar nan todi, doxoto xoren taba kodi ho ho kugun ŋa kundu ta. Ah, ho ho nta ba ko kukundi. Nan cage halle kota so kuku ngan. Butin kasan ni kan nan ka wona do tananu ɲe. Woli nde baka hulanu sura ko baka kwadi. Woli nda baka soni kedi. O gane ne katta kwai. Iyana kan men khillo da. O te bunuti yeyi. O daga ni ga bu. Hayndi nukun cuwani. Nukuso, malinda bunna sundo na so itu hulanu kuiwa. Ha? O haro ka malindi kundano, wona do hulanu sura ko na do kwai. O ga xeerin kinna tay wayi gana kunga, kunga. Est-ce que ko hinne ya kulla? O di eti kabila yo, o hinne ntira gana o. Ha? Butin kasa hari woli bane ran taba ko ga de hulanu do sura kun ka gana ndikati ken ka, ken kana kunyiga. Ha? Anta ba ko di few. A Soninkara xallen ken, ken koni hitanani. Duna dangi kundiya kita, duna dangi kundiya. An ga na taxu tapi kamma, tangana duɲi France. Har an nan gira, an nan daga golli, an nan kira golli, nan tuga kamo illa, an ga daga na kane an pasun, tanga kira taxun tapin kamma, igen tadi, tanjin tadi, hohon tadi, an ga dan dugo tundi xaku. Ha? Ken ga na ɲa ga ran taxundi ke ɲimme, ken peti duran balo tane wa. Parce que an ga be daga ni wara jilla kundo gidun kamma wo. Ani ya wonte xe. Ha? An ga hayni, an ga gella ga taxun nan co an ga yimme, an ga moxo tay wa. An ga ɲa wonte xe nta an ga taxunu. A, tun keni balonga. Moxan bugudu seda, on bugudu seda, kuwa ŋare kita. Kuni balawnu ɲe, balawnu ɲani kuya. Suleiman tunkanŋa, a da hanken ke a da ŋani, hanken ŋa wurnuti, a ɲamarunda dunŋen ŋa, hanke ke ne toranta di no kusa ga da muru hanke ke wa daga na non ŋa. والشياطين كل بناء وغواص. والشياطين، أي وسخرنا له الشياطين، o da setanun xaxa, o da kun xaya Suleymanu dangani. كل بناء، tagandana be su ya, kun ŋa tagay gillun tagana dangani, وغواص، a do tumana be su ya hanŋen di, i ga lulu jama, i ga ken bugandini katta a do kanŋen da tanaŋa. وآخرين مقرنين في الأصفاد. وسخرنا له آخرين، o da hon tananu ga, o da kun xaya Suleiman danganin xa kun ŋa, مقرنين، kun cicinto ɲana, في الأصفاد، xarun noxondi. Kubenu jinnanun ŋa i taxandinten ɲi. Hona di kun ŋa gollini Suleiman dangani, wa tagay gillun tagana dangani. Hono wa di kun ŋa tumina dangani hanŋen di, i ga lulu indo jaman bugandini. Hono xa de kunni xenparandangano ɲe, xandun xoto ɲana kunŋa, Sulemanu da kun citi a xarunɲe. Kunna xarunɲe haxatin cusu komante. Warni ga wa seta i toɲangundina. Ken ɲana ga ti wa akharina hotarano a muqarranina kun citinto ɲana fil asfadi xarun noxondi. Asfadi ni xarunun ga buɲe, mana alquyud. Ni tanu, ke, ni kitun citi katti xannunŋa. Sahe, kayini tanun cuitiye ŋa xoni. Idan tunkan da ke su ko manteɲa Sulemanu dangani, alayhi salatu wassalam. Ken palle tunkanti. هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب. Tunkanti hada, ke koy be hay kene ke ya, ata'una, keno ku kuye ɲa an dangani Suleiman. Famnun, honnan ciraxu ɲa an nan kuyindi kuye ke noxon di a ga na liŋa an da, aw amsik, walla an na tigitinde ɲa maxa kuyindi kuye ke noxon di, bi ghayri hisab, na toxo a ma ɲa ti korosinde ya. A ga liŋa an da kuyindi, a ga ma liŋa an da maxa kuyindi, korosinde ntan kamma. Sahe, idan tunkan da ke ɲa Suleiman dangani. Kutte Allah ti na kuyindi. Amma Suleiman a ga liŋa an da kuyindi, a ga ma liŋa an da maxa kuyindi, korosinde ntan kamma. La hisaba alayk. Sahe, ke ha duna dunkuye ŋa laxara xa. A duna dunkuye o da ken xara, o n daga laxaran kuye ŋa. وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. وإن له, haqiqa wa Suleymanu dangani, عندنا, o kune laxara, لزلفى, ratintoye ŋa, وحسن مآب, a do sage dingira sire. Idan laxara kota, mani na Suleymanu dangani no ŋa, ratintoye ŋa, a do sage dingira sire, ke ŋa dangani laxara. Idan Suleymanu kuyen pay, duna do laxara. Duna dun kuye, a ra nta laxaran kuye bonondini, an ga ma ɲa jasante ya. Awa xoy laxara xa ga munde, a nta duna bonondini xa da an ga na hami. Hona di maxa i ga ɲa tunka ɲugu ŋa ta i kullanta xa Alla batta. Honu xa maxa i ga ɲa banna ŋa i ga koli bana kolinu i lirtini i ra nta xa Alla batta. O ga muku i goni ti xarlalle na liŋi da den xa kita i kumpinna ŋa ba. Hampinna ŋa ba hontar nanda bali bane gaye. Ha? Tige hinna ŋa ba. An ga ni kini ŋa ni suro maro ndi nan ta kuni ga amma nan kun tige hinna ŋa ba. Hampinna ŋa ba. Ha? Suro nan nene kan ɲimme kana du nene. Idan sere duna kuye, duna munde, amma ga laxara bonondan. Suleiman alayhi salatu wassalam, da Alla ɲa ga maranden ŋa duna ni marandin pihe laxara. A da duna mundu Alla, Alla da duna kinai. A da laxara ga mundu Alla da laxara kinai. Idan duna do laxara i su mundu Alla, a wi kinnanga. Nka moxontu duna maxa laxara bonondi. Kono kuda Alla gan kitte ŋutu tanke ɲa banne xo Suleiman moxo, walla ɲa marandano xa moxo, walla ɲa darjante xa moxo. Kono da Alla ga tini laxara ko tanke ŋa Suleiman xa lemme kitta. Abadan antodi. Sahe, warna annabi ɲimme ɲani, xe fare ɲani. O na duna mundu, o na laxara mundu, o ni mundu koy Alla i nta me bonondi. Sere be ga na ti wa xatimme kinna ŋa tu Suleiman xatimme tanga ɲana marandane, i wa n katta mangare hingari. Amma ngari kya he o posa gabe hakirenga. Tim imo dinda koni da tatirni jamane mara. A na xusan toxo toxo ɲandi ɲandi na ga tunka ɲugundu ministre nun kane. I na katuma duna ga girai. Lagaru ma ka leri nga bono pew. Ha? Kiyani ti ti kerni maria. A ga na ken parandangi kita. O posa gabe himpay bonno kundwa. Iyani. Ay gonu nga doron ma ɲane da kala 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 hara gande igene na katam maxa igande ndi. Inta ba kay de. Inta ba kayo. Hoda digame kindangani kota. Ti doroma be gi ke kittenga. Ti dabare ngani igande ndi. Ti doroma ke irnadiya. Ti igande, a na te ke a gande igana a toxo arnadi. Tin xa dabare ngana igande be su igana iga ti doroma ka irnadi wa tunu nanti dabare nga kendi wa gilli. Ntoxa hayna ko kaba ko moxo. Lemunu nga nta saxa hibe, a ɲigo xore nga saxa kenga. Lemina buccunnu nga nta saxa hibe. Hoɲi kunduɲa doroma ɲana kittenga nta bakay. Ti ke modi ɲanda kiniya. Igande nanga ho hani doroma karuna da nta bakanga. O kismay wallahi yarhamu a fati sasa. Kotay a ti ga igene a da ken doroma li. A ti ta dangani kasa ti namu. I ti an ro Maka, a ga linŋa nda ɲa jiba ke ŋa na ra ɲin kolla ŋa. Nxa ŋa na ro yigande ken di, nan katu ma duna ga gira ŋa. Mayni ke. An ga toxo moxo binne ŋutu na kato yiganden noxon di. A ta da bugi kitten ŋa yige ga duguta da ra, i ti ke hajunta ken. Idan, i gonu ŋa i toro ma ke mexenti, mexenti, mexente ɲani, a gande yigene na sagaro ne yigande nda ga maxa. An ga mexe sumundu na i toro ma ke. Kayfin ni kan na ŋa hono tape ɲimme ana. Tape ɲani doro manu ku kane. Ken tape de na ken ɲoro na ga maxa doro ma ke xanne o dinanta tape ke ke ŋa. Parce que tape ke ke di gare ɲani ken na jin cuguno. A gande yigene i waro na maxa mi mo dunu ŋa ma ti maxa bugi kitten ŋa. I ga ti maxa bugi kitten ŋa so a waro na maxa. I mexenta xulla na konniya. Idan, hoho ga na nene ti wa Sulemani xa ti men kinna ŋa da, xa fun kinna ŋa de. Yaxaru ko ho ga be da ke a ri yimmu ŋa. Ti ya Sulemani xa ti men kinna ŋa, ŋa kammarna, alle ɲugu ŋa kammarna. Ke ya na ho ga be yimmu ŋa, i ga to ɲaŋundini no ŋa, i ga daxaran xare ŋa soro ɲimmen di. Ti ke ya kammarna. An ga tundo mi ken konni, nti seren ta xa kantu de ben da xa kine mesere. An ke ŋa ne ken kamara maxa fu marawa. Kunda ndi seren ta xa tundo. Ha? Ke ya na, yo gabe na kunda. Tu Sulemani xa ti me, i la hi ken ɲa de, Sulemani xa ti me. I baxata loxa ko i ma la hi ken ŋa de, i la hire me ken daraja de. Aha. Sere gi i di laxara bonondini ti kun bamana manan xibaru yi. Duna daraja da hoyinu. A, sere nga du bonondini ti ke ya. Monca ga do halle, yaxaru kuna du ku horoma kita, ku daraja mundu do ku hoyinu, soro ɲaxo ŋuɲi ke da. Duna yaxo ŋuɲi ko da. Ho, yaxarun pay ke da ŋa ŋalle, wa duna business xorundi lenki. I menu i kompon noxondi, nxa ŋa ɲini xalisinu ŋa golli nda ŋa noxun cuya. Nke me da yaxare ŋare, a tego a nanti wa misidi haqqe go wa ken sigindini. A da haqqe go siginde faten kusanta xara, a ma katina kutten timman. Hari ŋa miside go tun noxu go, toxon konne ma ɲa. Yaxare ɲani, Arab jamanu ku yugonu ya. A ti na bure ke be hakene ke inda kara. Ke manta lemmu, kunni xalle ŋutun, xa haqqe go a wo siti ken ŋa, nanti ke i na golli, in toxo misidu ɲa sigindini ken noxondi. Ŋa miside go tun noxu, yaxare ke xalisa buga ya de. Idan Arab jamanu ŋa, ŋa yaxaru ŋalli, wa business xorundi, wa buru satinundi, wa hoynundi. Amma o ku yere, an ta ke ŋalli. O ku yaxaren koni, an ga da ŋari, ho ga kina maxa su, monin taliba xoru, doma gumi xoru, a na kuɲa noxun ŋa. Bonondindana xoru, a na kuɲa noxun ŋa. Sehano ŋa na gira ra xalisin taxandini kun ŋa. Allah hatuna ŋa na ŋari, an butte ɲa mbakka wo. Sehano kunda giri, sugano hoynu, i ga yaxaru kuna xalisin taxandina, ko sere a ga ma mundu. An kine miyano a ra nta hari sengi sawe di gana diga mara na kin sere. Amma i na taxandini ya. An butte mbakka haxa tuni. Fare alayhi salatu wassalam, a kagume ɲi no ŋa Zainab binti Jahsh. Faren bayre me ɲene. Zainab binti Jahsh, a ɲi gollini, a golle ɲi kan nan xaxayi. A ɲi tini na hate ɲa mundu katta, i nda hate mundu katta, a na hate ke musi, mana na hate ke kari. A na jaben xobo, ke jaba banan ne. A kunna ti garankan jabe, o kunna ti manin jabe me de. Goran jabe. A na jabun xobo, a na kara, a ga na kara, a na intem ga na dabari, na moxon curondi. A na denge gaganda, a na ɲugo noxun ŋa, ken na gaga, nda gaga biranbe, a na xalisunu liti katta. Aya ɲi sadaxini dinanta faren kagumun cu su ka humanten ŋa. Aya kitte ɲi ga ngila faren kagumun cu. Yaxan darjante ɲaɲi, Quraysi ganke ɲaɲi. Aisha ti yaxare may faren kagumun da ga ɲi yaxen katti a ga he. Darjante xore ɲaɲi. Xa Aisha ma kawa lambatten da, Allan kannen da, sahun da, sadaxinden ŋa. Aisha radiyallahu anha, a ma kawa. A ma ne ga yigani ken ŋa. Aisha kawante ɲi Zainab binti Jahsh, a lambatten ŋa, a da duragayen ŋa, a da du tangayen ŋa, a da Allan kannen ŋa, ɲi ken konne. Aya ɲi sadaxi dinanta faren kagumen cu. Idan a ɲi ken ɲa moxo dabarini. O xa yaxaru ko ha, xa tuna ŋi ŋalli, wasu handu no hoynu ŋa. La mana i na dabari, salla xa tunu na maxa dangi, lemine na maxa o maga watu, a na ɲi nta wutu, soronde xa tunu na maxa dangi, a ŋa to ku xallu kuni kuwayi. Lenki hakene su hande be, tawa na demandi xore ani. Ayi demana. Amma o korosinden di futundi gabe xay kitta. Ho hanan ni kanna ŋa i ho gabe a di, nti kina haqqen kinna gan xawa kinni moxon be. Hillandin ni kebe, nti leminen corogana, i gan xawa sorogana moxon be ni toxo sugunde ke, sohande ke. Leminen lawunu ho rawa kita i hajunta di. Sikkandin ni kebe ho banganten ŋa, ken ɲa i gandu ŋa yebe be ni maxa, i gine la kawana imbe ŋi maxa, walla i gande na xiti imme maxa. Taban o xa ga noxo be o na poste ɲa wuccinne ta wa imbe londini. Surtout gaz ndo hoynu ngo be no maxa. Ke korosinten ŋa de. Naxatandin ni kebe, kebe ga di a ho gabe a di i wa wajundi kasetunun terinkana. Kun ŋa di, ni sohande ŋa i wajundi kasetunun terinkana, walla mpinko ŋa. Nxa hono xa di xa i da ɲa kita maxance hende ɲa kita. Walla na me wara ware burunŋa, o sohandini mene, walla me ware burunŋa. Ken ta gabe din xara wa kitti di xa ko ŋana nga konni moxon be. Sahih. Karagandin ni kebe balo xore, salle hati ŋa dangini ho gabe. Ni toxo sohande ke, nta gilli nan calle. I ho gabe ani salle hati ŋa dangini ya. Tumundin ni kebe o duna dun xibaren di, i nga ba mesellu kuy ni toxo taxunu fota eno ku noxo ɲa di, ciyanu ku noxo ɲa di. Idan, lemine ŋa na toxo taxunu ken kamma, walla xirte me ga na taxa kamma, ra ɲana sidanŋa. Ma ke a he. Mesellu ku do lamunu ku sedi sedi ni maxa noxun cey, wi walla fota eno kamma, yalla tabal nun kamma, lemine lawta ni kitten kutu. I ga na meselle ke soti sasa, nken ta tu nan ta no ŋa, nke giri saxandi, larni nan taxa kamma, balaw ɲani ke ŋa. Ma ke a he. I da ko nanti dingira ɲugo, a da ho su hake ɲa moxa di. I da soti fota nda ken ta ta giri saxandi, a hallan kambe, tin kambe ga soti ke ɲa di. Ha? Balaw ɲani ke yi. Balaw ɲani ke ya. Idan a ga no yaxarun ŋa na du tanga, wallahi, i ni sohanden di hoy ɲa, i hon kita ɲa ga di. Alhamdulillah, ken ni xeeri xoore ay. Ha? I ga ho kita di, ken ni xeeri xoore ɲa, amma mini moxon tuwa. Idan yaxaren nan xawa ɲana ke ɲa moxo di. An nan cobentu, an nan dinantu, Allah ga ho ɲana. An ga ŋalla yaxarun ŋa, Zainab, Abdullah bin Mas'ud ya ke, sadaxin den xibaren ga koni, a da haren ŋa ra nan tan daga faren tirnda, in ke kina honta maxa, i wa munda na sadaxin den ɲa kamma. Faren dunŋe te, ken ni ho ga yaxaren maxa. An ga gollina, an ga ho kita, mais yaxaren ɲimme ga na ti, i ke gen kina na kini, i na kini modi montalbo ŋa ta, i na kini doma gumu ŋa tanni. An kini se hano ŋa, i ni jakki tanni. An ke ŋa, sobe a ɲana an ke ŋa. Ken ŋo yaxaru ku i wa kitene de. Xa i kite ke ho gabe ni kan nan xa xa ntar ni lo ranya. A xo yugu ɲugona di xeeri ŋi maxa i nta kinni yaxun ŋa, ken xa ma ɲa, an ga da xeerin kita. An yaxun xa na xeerin kita. Awa maxa, na wutu yiramen ŋa, na wara yeto a taden ŋa, na wara xalisin be, warni ho ga an ke maxa moxon be, an yaxun xa sorontini banna yaxun ɲa ni xa, i soron ɲa lini moxon koni da, i sumpuran ko ɲaxen ŋa, i menjanŋu ɲaxen ŋa, i xa hatajini xalisin ne ɲi maxa, i do kubenu ga do me xa ge la hinnana, amma hono a di nta sironi yaxun ŋa, yugun ɲugono a di, haqiqa ɲa ha kene, ken xa ma ɲa. Sahih, walakin horatin sasa, Suleiman alayhi salatu wassalam, Allah ga ti shaytanu ɲi taga gillun tagana da, ɲi tumina dangana, ɲi honu sitini. Yala taganden xa xibaren na kammo. O na do ku sariya ke di. Mana fare alayhi salatu wassalam, a umma tondi. Nan na buren cutu na ro taganden di, a be gunte ɲano ku sariyan di. Faren sariya ke. Amma nan peti nan ta haramun te ɲana na kanun taga, Allah wa kanun tagana. Nxa nan na buren cutu kita na suro ke da, an ta xeerin po ho ɲana. An ta sadaxin da ɲana, an ta ho wallandu kane, o sara ke di ken be gunte ɲana. Amma Suleiman haqatin ŋa ra wa ɲana daga nte ɲa ra ɲana Suleiman da ke dabarin xa da haqun xa xa bugandi. A ra wa ɲana xa xa di Suleiman hataji ke moxo a xoy Muawiya ga ɲi Shami jamaane ŋa haqatin be. Umaru haqatin ŋa Umaru da ɲa amiru ŋa Shami. Umaru ɲi Madina an ga na ri, an na jangane ɲini manana ko cuɲa kappa me ni n kollan caxi kamma. A dor kun kolente. Jangane ma maxa, talla ma maxa, ko cunga yana kuɲa kappa me ni n kollan caxa kamma. Umar bin al-Khattab. Amma Muawiya ɲi Shami jamaane ŋa, ɲi sankanconu ɲa noxondi. I ta ŋa na hay, an ga na Muawiya hay Shami jamaane ŋa, gardu ŋa yi, an sankanconu nda nema xorendi. Nalli Madina nanti Umaru a na kumande ne tantaru nan pakirendi. Sahe, antaru nan pakirendi. Xa tuwanu nti Muawiya, a do ken nan xawa. Sahe, xa da ɲamara mini kitayen ŋa. I ta do ken nan xawa. Na sabu ɲamaniya. I ti kebe gani a toxo. Muawiya ga ɲi noqu be Sham. I ti kun ta tunka ɲugon darunu mi ga na ŋari giya xoore ɲa ti. Min da ŋari nema xoore ɲa ti. I nan darunu kundu ɲi. Idan Muawiya ga hata jana ken giya xoore a bangandi sella ŋa pour que soro laga darunu moxo be. Woni tunka ɲugon kan xawa, a xoore ŋa ni soro maxa ga na digan xanne be koni ga wutu. Nxa mana peti nanti Muawiya ɲi xoora xo ay. I ti Muawiya maxa yan xendi kanna ŋa Yahudiya ɲugo ɲuno ŋa Muawiya da kalla ga na ro Baitul Mali ndi. A ga da kalla ga na ro Baitul Mali noxon di, Yahudiya ke giri Shami jamaane ŋa nan daga Madina. A ti Umaru, Yahudiya ndi, an amiru ŋa a di n kalla ga. Umaru da letaran ca na kini Yahudiya ŋa, a ti daga na kini. A ga ra wa letara ke noxon di nanti, an ŋa, n da n ke ga na kiɲa ŋa ko to su Yahudiya n kan ŋa sagandi katte. Muawiya ga ra letara ŋa da, letara ke daro na saxi n kolla ɲa kamma. A ti Umaru letara ke nan kan ɲi n kolla ɲa kamma. A da Yahudiya n xiri. A ti ɲi manke Umaru a da haren liti katti ŋa nan to nan kan cagandi. Sasa ga liŋanda, o nan kan cagandi katta ŋa, o na taga moxo be ga liŋanda. A ga liŋanda, an na ximan ko na xal sungutu na kinan. Yahudiya n ga da ŋari Muawiya ga da Umaru daro moxo be. Umaru ga da telengon taxu be ɲa. A da sedi so n ka ti keni tongundi na ɲi. Ken ŋa an ke Muawiya ga moxo be nanti Umaru n ga da Umaru be ŋari. Ku be janganen peti ho, a tallan peti ho ko ken ga he. Ke an ke na kelle tara la ɲin ko la daron ta ko ken dan ke ɲamar tan dunge. A ga dan ke dinan tonguɲi. Idan o na ti sere haxatuna an ŋa hatajin na, i manke ŋa hatajin na honu gonu ɲa, an xawa na ken dabariya maslaha ɲugo dangana.